Tere tulemast võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Dilemma ehk ahvatlus on sageli piisavalt suur, et oma teekond pooleli jätta. Kuna tegelikult see kiire tuul kusagilt mujalt võimalikult väiksema vaevaga saada on poole suurem. Meil kõigil on nõrkuse hetki ja osad annavad neile siis nii-öelda järele. Teised aga mitte. Need hetked tulevad koos tagasilöökidega, koos esimeste takistustega. Nagu midagi välja ei tule, kohe loobutakse. Tegelikult on iga takistus hoiatava või kasvatava iseloomuga. Sellega, kummaga siis parajasti tegu on, tunneme me ise ära. Keegi teine ei saa seda meile ette öelda. Kui unistus oleks kättesaadav päeva või paariga või isegi aastaga, tegeleksid tegelikult kõik inimesed oma unistustega. Tegelikult tuleb olla järjepidev. Me oleme harjunud, et alati kui midagi teeme, peaksime koheselt saama tasu. Tegelikult ei saa ju sa ka tööl iga päev palka, vaid alles kuu lõpus. Kuu aega teed sa midagi ja siis saad tasu. Pane oma unistus kirja, märgi ära ka kuupäev, millal sa sooviksid selleni jõuda, ära üle pinguta, ei ole mõtet soovida midagi üleöö. Anna endale ja unistuse natuke aega. Mõtle, mis on need sammud, mida sa peaksid tegema iga päev, iga kuu, iga aasta ja kujuta ette, et see teekond sinna unistusteni on nagu töö. Sa oled iga päev midagi oma unistuse heaks ja unistus täitub siis, kui sa oled nii-öelda kuu lõpus. Ainukese vahega, et see üks kuu on natukene pikem lihtsalt. Ja no nii, võib-olla 5 aastat, võib-olla 10 aastat. Täpselt siis nii pikk või nii kauge, kui suur on sinu unistus. Ehk siis, kui sa oled määranud tähtaja oma unistuse saavutamiseks, siis see unistus on muutunud eesmärgiks. See ei ole enam nii-öelda ainult unistus, vaid see on eesmärk, mille poole on võimalik nüüd parem püüelda. Sest tegelikult ei ole olemas liiga suuri eesmärke, on vaid liiga lühikesed täitmise tähtajad. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks, sest et meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Aitäh!